mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Tous les longs du chemin, je vais le répéter. Mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Il ne faillit. Il ne faillit jamais. Mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Non, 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 non. Tous les longs du chemin, je vais le répéter. Mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Et même si j'ai failli, et même si j'ai failli, mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Non, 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 non. Tous les longs du chemin, je vais le répéter. Mon Jésus-Christ ne faillit jamais. Abrite-moi sous tes ailes, tes ailes. Couvre-moi, couvre-moi par ta main impuissante. Seigneur, abrite-moi, abrite, oh Seigneur, sous tes ailes, sous tes ailes. Couvre-moi, couvre-moi par ta main impuissante. Oh, même si les océans c'est de chair, oh moi, avec toi, Père, Père, tu domines les tempêtes. Moi, je suis tranquille, car tu es là, Seigneur. Je suis tranquille, car tu es là. En Jésus seul, oh oui, en Jésus seul. Oh, moi je m'enfuis. Il me donne, il me donne, il me donne impuissant. Même si les océans c'est de chair, oh, je les traverserai avec toi. Père, Père, tu domines les tempêtes. Moi, je suis tranquille, car tu es là, Seigneur. Je suis tranquille. Oh, merci. Oh, je les traverserai avec toi. Père, Père, tu domines les tempêtes. Oh, je suis tranquille. Je suis tranquille. Je suis tranquille, car tu es là. Amen. Je suis tranquille car tu es là. Amen. Je suis rassuré. Amen.
Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Tu ne faillis jamais. Du soleil levant, soleil couchant, tu demeures le seul et l'unique vrai Dieu adorable. Amen. Oh, alors que nous ouvrons nos Bibles dans Psaume 117, louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Amen. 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 Alors que nous allons fredonner les cantiques pour entrer dans la prière, nous allons chanter « Lève-moi les lieux plus hauts ». Mon cœur ne désire point rester avec nos mains levées. Je me presse sur la route du ciel. Je me presse sur la route du ciel, nouvelle hauteur. Chaque jour je garde sur mon chemin, je prie toujours. Place-moi, Seigneur, au lieu plus haut, lève-moi. Je me tiens par la foi sur le plateau du ciel. La plus haute peine, jamais trouvée. Place-moi, Seigneur, au lieu plus haut. Lève-moi, Seigneur Jésus. Je me tiens par la foi sur le plateau du ciel, la plus haute peine jamais trouvée. Place-moi, Seigneur, au lieu plus haut. Mon cœur n'est point resté au doute s'élève et peur s'abat, que certains restent, oh ils abondent. Je prie visant les lieux plus hauts, lève-moi. Jésus, que je me tiens, mon Dieu, par la foi sur le plateau du ciel, la plus haute plaine jamais trouvée. Place-moi, Seigneur, au lieu plus haut. Je veux atteindre les sommets et voir la gloire éclatante avant de voir le siège de Christ. Seigneur, mène-moi au lieu plus haut, lève-moi. Jésus, que je me tienne, mon roi, par la foi sur le plateau du ciel, la plus haute peine jamais trouvée. Place-moi, Seigneur, au lieu plus haut. Nous allons prier le Seigneur, le remerciant pour ce privilège qu'il nous accorde encore pour venir dans sa présence en ce moment de prière, en cette soirée de prière. Lui qui a dit, venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Nous allons élever nos voix et prier le Seigneur, chacun de nous, en les remerciant pour ce moment qu'il nous a accordé, il nous a gardé tout au long de cette semaine. Depuis les dimanches, nous étions ici. Il nous a épargnés dans diverses courses et occupations auxquelles nous avons eu à faire face. Sa grâce nous a protégés. Et ce soir qui nous a amenés dans sa présence, exprimons-lui notre reconnaissance. Alors que nous sommes debout avec nos mains levées, prions le Seigneur chacun de nous. Éternel, notre Père et notre Dieu,
Nous venons devant toi, toi le premier et le dernier, toi le commencement et la fin, toi l'alpha et l'oméga, toi celui qui était, qui est, qui vient, le tout-puissant, toi la colonne de feu, toi la nuée de gloire, toi le Fils de l'homme manifesté dans la chair humaine, toi qui nous as envoyé les prophètes, ô Dieu bien-aimé, en ces temps de la fin que toi-même tu es venu confirmer, Seigneur, par ta présence, toi le Fils de l'homme manifesté dans la chair humaine, nous venons pour te dire merci. Merci, toi le roi des rois. Merci, toi le Seigneur des seigneurs. Merci, toi l'époux de nos âmes. Merci, toi qui as marché au milieu de cette chandelier d'or. Merci, toi qui es le témoin fidèle et véritable. Merci, toi l'Amen. Merci, toi le tout-puissant Seigneur. Ton nom est le Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nous venons auprès de toi. Toi qui es notre parent rédempteur. Toi qui as payé les prix pour nous à la croix, Seigneur. Nous venons te dire merci de ce que tu nous as encore accordé le privilège de venir dans ta présence en cette soirée de la journée pour t'exprimer notre gratitude. Nous avons vaqué dans diverses occupations. Nous avons été ça et là. Ta grâce a été sur nous. Tu nous as accompagnés. Tu nous as protégés, Seigneur. Et ce soir, oh Dieu bien-aimé, tu nous as encore accordé ce privilège, Seigneur, de venir, Seigneur, devant toi, les créateurs des cieux et la terre, devant toi, le Dieu immortel, pour t'exprimer notre reconnaissance. Reçois l'honneur, reçois la gloire, reçois, Seigneur Jésus-Christ, nos reconnaissances pour tout ce que tu as fait pour nous. Merci, Seigneur, toi, le Dieu tout-puissant, toi, notre guérisseur, toi, notre pourvoyeur, toi, l'époux de nos âmes, toi, notre tout en tout, toi qui ne faillis jamais, Seigneur, du soleil levant au soleil couchant, tu demeures le seul et l'unique vrai Dieu adorable. Oh, toi le véritable, béni soit ton Saint-Nom, Seigneur, alors que nous sommes là pour pouvoir, oh Dieu bien-aimé, te confier nos vies. Nous nous attendons à ce que tu viennes, Seigneur, selon ta promesse infaillible qui a dit, lors de 2-3 sont rassemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Seigneur, c'est ton nom, la parole loin du jour, la parole confirmée sur l'Apocalypse 10, selon Luc 17-30, Hébreux 13-8, Jean 14 et 12, Malachie 4, Seigneur, tu nous as rassemblés ici, Seigneur, et nous sommes identifiés comme étant les enfants pour qui tu as fait la promesse, pour qui tu es venu accomplir la promesse, Seigneur, pour nous ramener à la foi de nos pères. Oh Dieu bien-aimé, reçois-nous alors que nous venons devant toi. Nous voulons encore sentir ta présence. Nous voulons encore entrer dans cette atmosphère, dans cette sphère où tout est possible à celui qui croit. Là où toi tu descends pour parler à nos âmes, là où toi tu descends pour recevoir nos doléances et que tu nous parles au retour, Seigneur. Nous n'adorons pas un Dieu imaginaire, un mythe, mais nous adorons le Dieu vivant, la parole vivante ou être manifestée en ces temps de la fin. Toi la colonne de feu, toi le Seigneur Jésus-Christ, le même hier, aujourd'hui, pour toujours. Béni soit ton Saint-Nom, Seigneur. Viens au milieu de nous, Seigneur. Regarde les requêtes contre tes enfants, Seigneur. Alors que nous te les apportons, Seigneur. Viens être au rendez-vous. Viens pardonner nos péchés. Viens expier nos torts, Seigneur. À cause de ton sang, que le message auquel nous avons cru. Lave-nous, purifie-nous. Jette à la mer de l'oubli. Que rien ne t'empêche, Seigneur, de descendre et te manifester, Seigneur. En répondant aux attentes de ton peuple, Seigneur. Nous sommes un peuple nécessiteux. Et nous avons plus besoin de toi, Seigneur Jésus, en ces temps qui courent, oh Dieu, alors que nous voyons le monde courir à la perte, Seigneur, avec tous cette incertitude, Seigneur, des moments que nous vivons, nous voulons plus de toi, toi qui détiens le lendemain, tu es certain, et c'est pourquoi, Seigneur, nous approchons devant toi, te confions ces moments, Seigneur, reçois-nous, conduis-nous, Seigneur, purifie-nous, sanctifie-nous, alors que nous abandonnons à toi, dans le précieux merveilleux nom de ton bien-aimé Fils Jésus-Christ, le Dieu véritable, la vie éternelle, j'ai ainsi prié et demandé. Amen. Crée en moi un cœur pur, ô Seigneur. Et déverse ton esprit, Seigneur. Oh, et déverser ton esprit dans mon cœur. Oh, crée en moi un cœur pur. Oh, Seigneur. Et déverse ton esprit, Seigneur.
Oh, et déverser ton esprit dans mon cœur. Ne m'éloigne pas, Seigneur. Oh, Seigneur. Ne m'éloigne pas de ta présence. Ne m'éloigne pas de ta présence, Seigneur. Seigneur, oui, Seigneur. Réside par ton Saint-Esprit. Oh oui, restaure, restaure en mon âme. Oh oui, la joie de ton salut. Oh Seigneur, c'est ton esprit dans mon cœur. Oh, oh Seigneur, ton esprit dans mon cœur. Crée en moi un cœur pur, Seigneur. Oh, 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 Seigneur. Et déverse ton esprit, Seigneur. Oh oui, et déverser ton esprit dans mon cœur. Dis, Seigneur, crée en moi un cœur pur. Oh, oh, Seigneur. Oh oui, et déverser ton esprit dans mon cœur. Oh oui, Seigneur, ne m'éloigne pas de ta présence, Seigneur. Crée en moi ces cœurs purs. Présence, Seigneur. Oui, Seigneur. Retire pas ton Saint-Esprit. Oh oui, restaure, restaure en mon âme. Oh oui, la joie de ton salut. Oh Seigneur, et déverser ton esprit en mon cœur. Amen. Ce cantique est inspiré du psaume 51, où je suis en train de lire dans le verset 12. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis le mur de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors
on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Amen. C'était la prière de David, alors qu'il versait son cœur devant Dieu pour dire, Seigneur, crée à moi un cœur pur. Et ce Dieu-là, c'est lui qui a fait la promesse. Il a promis dans Ézéchiel chapitre 36, il a dit, j'ôterai de vous le cœur de pierre, je vous donnerai le cœur de chair. Il dit dans Ézéchiel chapitre 36, il dit, à partir du verset 22, il dit, c'est pourquoi dit à la maison d'Israël, ainsi parle l'Éternel, le Seigneur l'Éternel, ce n'est pas à cause de vous que j'agis de la sorte, maison d'Israël, c'est à cause de mon saint nom que vous avez profané parmi les nations où vous êtes allés. Je sanctifierai mon grand nom qui a été profané parmi les nations et que vous avez profané au milieu d'elles. Et les nations sauront que je suis l'Éternel, dit le Seigneur l'Éternel, quand je serai sanctifié par vous sous leurs yeux. Je vous retirerai d'entre les nations, je vous rassemblerai de tous les pays et je vous rassemblerai dans votre pays. Je répandrai sur vous une eau pure et vous serez purifiés. Je vous purifierai de toutes vos souillures et de toutes vos idoles. Je vous donnerai un cœur nouveau et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai mon esprit en vous et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances et que vous observez pratiquiez mes lois. Amen. C'est lui qui a promis cela. C'est lui qui produit en nous le vouloir et le faire. Alors nous allons élever nos voix pour dire, Seigneur, je viens tel que je suis. Je viens avec mes péchés. Je viens avec mes souillures, avec mes iniquités, avec mes manquements, avec mes hauts et mes bas. Seigneur, tu as promis de me donner un cœur nouveau. Ôte ces cœurs de pierre. Je viens pour que ta parole puisse me façonner. Ta parole puisse me transformer. Ôte tout péché, ôte toute incrédulité. Donne-moi un cœur nouveau. Un cœur qui s'aligne à ta parole. Un cœur qui accepte la correction divine. Et un cœur qui est prêt à se soumettre à ta parole pour que ta parole ait son emprise en moi. Seigneur, accorde-moi cela. Donne-moi un cœur nouveau. Crée en moi un esprit nouveau. Que l'esprit, ton esprit ne me retire pas ton esprit saint, mais laisse que ta divine présence me change. Alors que je vais confesser mes torts, alors que je viens tout abandonner à toi. Tu as dit, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous pardonner. Ton sang nous purifiera de toutes nos iniquités. Nous allons confesser nos torts. Nous allons demander à Dieu qu'il ôte ces cœurs de pierre, ces cœurs arrogants, ces cœurs rebelles, mais qu'il nous accorde un cœur qui se soumet à sa parole. Ne m'éloigne pas de ta présence, Seigneur, oui Seigneur, ne mérite pas ton Saint-Esprit. Oh oui, restaure, restaure en mon âme la joie de ton salut, ô Seigneur, et déverser ton esprit dans mon cœur, ô Seigneur, et déverser ton esprit dans mon cœur. Prions le Seigneur, confessons nos torts. Il a dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère pas, mais celui qui les avoue et les délaisse, c'est celui-là qui obtiendra miséricorde. Que lui qui a promis d'ôter nos péchés, d'ôter les cœurs de pierre, de nous donner un cœur de chair, qu'il nous l'accorde alors que nous abandonnons à lui. Prions le Seigneur chacun de nous. Notre Père et notre Dieu, nous allons devant toi
qui a dit sans effusion du sang, il n'y a point de pardon de péché. Seigneur, tu as versé ton sang pour pardonner nos torts. Tu as versé ton sang, tu es devenu notre bouc Azazel, tu es devenu l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Tu t'es chargé de nos péchés, de nos châtiments, les châtiments qui nous donnent la paix tombée sur toi. Et par tes meurtrissures, nous avons été guéris. Seigneur Jésus, mon Dieu, mon roi, je viens devant toi. Toi, mon avocat, toi qui es mon tout en tout, te demander pardon pour tous mes péchés. Pardon pour mes frères, pardon pour mes soeurs, pardon pour ce peuple, Seigneur, pour qui tu as versé le sang, Seigneur. Nous venons nous humilier devant toi, ô Dieu bien-aimé, pour que tu nous regardes au travers, tu regardes nos péchés rouges au travers de ton sang rouge, afin que, ô Dieu, nous paraissions blancs que la neige. Père éternel, notre Dieu, notre roi, nous venons confesser nos torts. Là où nous avons mal utilisé les temps que tu nous as donnés, là où nous avons mal utilisé, Seigneur Jésus, ô Dieu, nous avons marché là où il ne fallait pas, nous avons entendu là où il ne fallait pas, nous avons vu, fait, ô Dieu, ou dit des choses déplacées. Nous venons les confesser auprès de toi. Consciemment comme inconsciemment, nous venons pour que ton sang nous lave, ton sang nous purifie, ton sang nous sanctifie, de façon à ce que, oh Dieu bien-aimé, qu'il puisse, Seigneur, nous recevoir, que rien ne puisse t'empêcher, Seigneur Jésus-Christ, pour nous recevoir, Seigneur. Car tu as dit, oh Dieu, si tant que nous avons des péchés confessés, cela crée, oh Dieu, une barrière qui t'empêche de nous écouter, Seigneur. Et l'agir car les oreilles, la main de l'Éternel n'est pas courte pour agir, Seigneur. Ils sont oreilles dures pour entendre, mais ce sont nos crimes et nos péchés. C'est pourquoi nous venons confesser cela, Seigneur. Tu as promis d'ôter les cœurs de pierre, ôte ces cœurs de pierre, ôte ces cœurs rebelles, ôte ces cœurs hautains, orgueilleux, ce cœur insensible, indifférent, Seigneur, face à ta parole, oh Dieu. Mais donne-nous, Seigneur, un cœur nouveau, un esprit nouveau. Mets ton esprit au-dedans de nous. Cet esprit qui s'attendrait à ta parole. Cet esprit qui se laisse corriger. Et mets ton esprit au-dedans de nous. Afin que, oh Dieu, par ton esprit seul, nous puissions, Seigneur, obéir à ta parole. Par ton esprit seul, ta parole devienne chère en nous, Seigneur. Car peu importe ce que nous connaissons, si ton esprit ne vient pas vivifier ta parole en nous, nous ne sommes rien. C'est pourquoi, oh Dieu bien-aimé, nous voulons crier à toi, Seigneur, ce soir. Nous voulons confesser nos torts, confesser nos manquements, montrant que nous ne sommes rien. Il n'y a rien devant nous. Mais c'est toi qui nous as élus dès la fondation du monde, qui nous a prédestinés, qui nous a appelés à reconnaître, à croire à ta parole, que ton sang, que le message auquel nous avons cru, qui sont tes promesses accomplies pour ce jour, fasse encore l'expiation, ôter les péchés, ôter l'incrédulité, ôter les racines ou les désirs du péché, pour laisser que, oh Dieu, la foi à ta parole prendre place, s'enraciner et t'amener à sortir de l'histoire, et que tu te manifestes comme étant le même hier, aujourd'hui, pour toujours. Oh notre Dieu, notre roi, c'est à toi que nous crions, Seigneur. Nous venons pour que la nature pécheresse, mondaine, païenne, soit ôtée, pour que ta nature à toi puisse, oh Dieu, s'imprégner en nous, afin, oh Dieu bien-aimé, face à ce trois, Seigneur, assauts de l'ennemi, oh Dieu bien-aimé, nous puissions, Seigneur, prendre ta parole, nous identifier à cela, marcher comme tu as marché, vivre avec cela, oh Dieu, vaincre l'ennemi, Seigneur Jésus, oh, partout il nous attaque, Seigneur. C'est pourquoi nous nous confions à toi, Seigneur. Lave-nous, reçois-nous, Seigneur. Tu as dit, tu ne mettras pas dehors celui qui vient à toi. Tu as dit, tu es le secours immédiat qui manque pour moi de la détresse. Regarde la faiblesse de tes enfants. Je viens confier ce peuple à toi. Je vais m'abandonner à toi avec ce peuple pour que toi, qui es notre secours, toi, tu puisses encore, Seigneur, renouveler, Seigneur, nos forces, nous amener dans une dimension où ta parole, Seigneur, aura encore son impact dans nos vies, changera tout notre être, et que toi seul qui viendras manifester tes desseins en les accomplissant dans nos vies. Oh Dieu bien-aimé, lave-nous, Seigneur, purifie-nous, Seigneur, sanctifie-nous, car nous venons sous cet autel de maladie, car de l'U1730, là où l'expiation est faite, la parole loin faite chair au milieu de nous. Seigneur, lave-nous, Seigneur, purifie, Seigneur, sanctifie, Seigneur, reçois-nous alors que nous venons abandonner à toi. Tu as dit, tu ne mettras pas dehors celui qui vient à toi. Tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Seigneur, que ton repos vienne toi seul habiter en nous, afin, oh Dieu bien-aimé,
de manifester ton repos dans nos vies. Oh Seigneur Jésus, nous voulons fuir la corruption qui existe dans ce monde par la convoitise. Convoitise de la chair, convoitise des yeux, l'orgueil de la vie. Nous voulons être entièrement totalement à toi. Nous voulons te consacrer, Seigneur, nos corps, tous les 5 sens de nos corps. Nous voulons te consacrer nos esprits, tous les 5 sens de notre esprit. Nous voulons te consacrer notre âme. Nous voulons être entièrement totalement à toi pour que tout notre être, corps, esprit et âme soit, oh Dieu bien-aimé, à ta possession, à ta disposition et posséder chaque portée de l'ennemi. Reçois-nous, Seigneur Jésus. Oh Dieu, alors que nous venons nous abandonner à toi, puisse ton sang nous laver, puisse ton sang nous purifier, puisse ton sang nous sanctifier, nous modeler, nous tailler, Seigneur, pour faire de nous, Seigneur, cette épouse sans tache, ni ride, ni rien de semblable. Accorde-le-nous alors que nous abandonnons à toi, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. À la croix, soit ma gloire à jamais, jusqu'à ce que mon âme trouve pardon et repos à la croix. À la croix, Jésus, à la croix, Seigneur, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que mon âme trouve pardon et repos. Près de la croix, garde-moi, la fontaine précieuse, gratuité guérissante, pour le du calvaire, chantons à la croix, Jésus, à la croix, sauveur, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que mon âme trouve pardon et repos. Près de la croix tout tremblant, amour, grâce, m'ont trouvé. L'étoile du matin rayonne, tous deux, chantons à la croix, Jésus, mon sauveur, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que mon âme trouve pardon et repos. Nous allons prier le Seigneur, lui qui a dit, si vous confessez vos péchés, il vous pardonnera. Amen. Et si nous croyons qu'il nous a pardonné et que rien ne condamne votre cœur, ça veut dire que vous avez l'assurance et ce que vous demanderez au Père, il le fera. Peu importe ton besoin, si ton cœur est pur devant Dieu, rien n'empêchera Dieu d'entendre ta prière.
La Bible dit Dieu ne coûte pas un pécheur. Et si tu as confessé tes péchés, tu n'es pas pécheur parce que devant Dieu, tu es sans péché. Alors, peu importe ton besoin, peu importe ta requête, crois qu'il est attentif à ta prière. Crois qu'il est celui qui est plus près de toi que tu le penses pour t'exaucer. Il est écrit, recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et lui, il agira. Tu as un besoin, tu as une requête spéciale, tu as une préoccupation. C'est Dieu-là connaît ton cœur. Il voit les secrets de ton cœur. Il est plus près de toi que tu ne le penses. Tu peux lui ouvrir ton cœur et lui te parlera. Tu peux lui ouvrir ton cœur et lui répondra. Parle-lui, demande-lui, exprime-lui ce grand désir. Le plus grand de tous les désirs que tu peux lui demander. Au-delà de ce que tu peux avoir, besoin matériellement, financièrement ou quoi que ce soit, demande-lui son esprit dans ton âme, dans ta propre vie, que lui seul prenne le trône de ton cœur, qu'il soit celui qui viendra régner en maître, en seigneur, et le reste, il te l'accordera. Car il a dit, cherchez premièrement le royaume des cieux, sa justice, et le reste vous sera donné par-dessus tout. Amen. Ainsi, mon frère, ma soeur, c'est le temps pour toi de te rassurer que celui qui est dans ton cœur, qu'effectivement tu lui as ouvert la porte de ton cœur pour qu'il vienne régner. Non pas simplement être un observateur chez toi ou un visiteur, mais qu'il soit le maître dans ton cœur. Il prend le règne, la conduite, la gouvernance, la prééminence de ton cœur. À ces moments-là, tout changera pour toi. Amen. Prions le Seigneur, ouvrons-lui notre cœur alors que nous abandonnons lui. Prions chaque jour. Quel ami nous a vengé, Jésus porte à nos péchés et peines. Oh, quel privilège d'apporter tout à Dieu dans la prière. Alléluia. Devant nous perdons la paix. En vain nous perdons la peine. Parce que nous n'apportons pas tout à Dieu dans la prière. Alléluia, souvent nous perdons la paix. La paix, en vain nous portons la paix. Parce que nous n'apportons pas tout à Dieu dans la prière. Notre Père et notre Dieu, tu es notre ami fidèle. Tu as dit dans ta parole qu'il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ceux qu'on aime. Tu l'as dit et tu l'as fait. Tu nous l'as prouvé, Seigneur. Selon Jean 3,16, tu as dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Ô Dieu Tout-Puissant, en recevant ton Fils unique, le Seigneur Jésus-Christ, la parole faite chair, ô Dieu bien-aimé, la parole promise de l'heure, nous venons devant toi, Seigneur. Je viens t'ouvrir mon cœur.
Je viens t'offrir tout mon être. Sois le maître, Seigneur. Sois le Seigneur. Sois le patron. Sois celui qui gouvernera, qui dirigera tout mon être. Qui me donnera des ordres pour que je les applique, Seigneur, pour ta gloire. Tu es pas simplement cela. Tu es devenu mon ami fidèle. Tu as donné ta vie. Tu as versé ton sang pour moi. Ces jours-là sur les calvaires, tu as crié, tout est accompli. Et pas seulement cela, oh Dieu. Après avoir marché dans les âges de l'église, en ces temps de la fin, tu es celui qui est descendu, Seigneur. C'est l'Apocalypse 10, tu as pris les livres, tu as rompu le sceau, tu es descendu. Tu nous as ouvert le livre dans lequel tu as montré que mon nom s'y trouve. Tu m'as connu dès avant la fondation du monde pour que tu viennes, ô Dieu bien-aimé, établir ta demeure à moi, achever ta rédemption, ô Dieu, me redonner les titres de propriété incontestables qui me donnent droit à la vie, droit sur la terre, Seigneur, et que toi, tu puisses régner au travers de moi, ô Dieu Tout-Puissant. Je t'en suis reconnaissant. Toi, le Seigneur des Seigneurs, toi, le Roi des Rois, je viens t'offrir mon être. Que la chair et les choses de la chair n'aient pas le dessus sur moi. Mais prends le dessus de tout mon être. Prends mon âme, prends mon esprit, prends mon corps. Fais-le pour mon frère, fais-le pour ma soeur. Tu sais combien, peu importe les choses que nous avons dans ce monde, tu as dit, à quoi servirait de gagner le monde entier si tu perdais ton âme? Père éternel, c'est toi que nous voulons. Car Christ en nous, l'espérance et la gloire. C'est pourquoi, Père éternel, sachant que ce monde passera avec tout ce qui s'y trouve, nous voulons t'avoir en nous. C'est pourquoi, oh Dieu, viens régner dans nos âmes. Viens régner dans notre esprit et dans notre corps, pour que nous devenions ces êtres éternels, vivant pour toi, manifestant, oh Dieu, tes desseins, et non pas, Seigneur, séduits par les biens, par les richesses, par les vaines choses de ce monde, mais nous voulons marcher avec toi. C'est pourquoi, oh Dieu bien-aimé, face aux trois assauts de l'ennemi, oh tendre Père Céleste, tu l'as vaincu par la parole. Tu as refusé, Seigneur, d'être égoïste. Mais tu t'es laissé soumis, obéissant à la parole de Dieu. Tu as refusé de te livrer en spectacle, Seigneur, pour prétendre être quoi que ce soit. Mais tu t'es effacé. Oh Dieu bien-aimé, garde-nous petits et humbles. Laisse que ta parole puisse régner en nous. Puissions-nous être au service des autres, Seigneur. Que je sois un serviteur pour tes enfants, être une bénédiction pour eux, Seigneur. Oh Dieu bien-aimé, aide-moi, Seigneur, pour cela. Garde-moi loin de l'influence de ce monde, loin de la popularité, loin de l'argent, loin de la convoitise de la chair, loin des femmes, loin de tout ce qui ne glorifie pas ton Saint-Nom. Oh Dieu bien-aimé, je te confie tes enfants, chaque fils et chaque fille de Dieu, qui soupire après toi. Toi qui veux nous faire participer à la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans ce monde par la convoitise, Seigneur. Nous voulons nous cacher en toi. Toi notre rocher d'âge, toi le roc séculaire, toi notre bouclier. Reçois-nous, Seigneur. Tu as caché, Seigneur, Élie sous le creux du rocher. Tu as caché Moïse sous le creux du rocher. Cache-nous encore sous ce creux du rocher de la révélation de qui tu es pour nous. Afin que, oh Dieu, nous devenons cette église invincible, cette armée victorieuse, Seigneur, dans ce monde corrompu, Seigneur. Fais-nous ta grâce. Bénis-nous, Seigneur. Remplis-nous de ton amour. Remplis-nous de ta présence. Remplis-nous de ta puissance. Remplis-nous de ton être, Seigneur. Afin que nous ne marchions plus pour nous-mêmes, mais que nous marchions et vivions pour toi. Fais-nous cette grâce, alors que nous abandonnons à toi. Si tu nous l'accordes, Seigneur, tu sais que le reste, tu sais de quoi nous avons besoin. Si tu peux l'accorder aux païens, toi qui fais pleuvoir sur le juste tout comme sur le méchant, c'est que tu ne peux pas donner aux autres.
c'est ce que tu nous accordes. Amen. Ta portion, ta nature à toi. C'est pourquoi, oh Dieu, laisse-nous entrer dans ta nature divine. Laisse-nous nous identifier à ta divinité. Laisse-nous devenir ces êtres éternels au travers desquels tu te manifestes. Accorde-nous ta grâce dans le nom de Jésus. Au-delà de nos âmes, tu sais qu'étant dans ce corps, tu vois nos besoins. Tu vois le besoin de chaque fils et chaque fille de Dieu. Tu vois le besoin matériel, le besoin financier, le besoin social. Oh Dieu bien-aimé, réponds à nos attentes, Seigneur. Accorde-le-nous. Ne nous abandonne pas. Tu es celui qui prend soin. Soutiens-nous. Pourvois, car tu es le Jéhovah Jireh. Ne laisse pas qu'à cause de ce monde, que notre amour pour toi puisse, oh Dieu, se refroidir. Comme disait Paul, qu'est-ce qui nous séparera de l'amour que nous avons pour notre Dieu? Est-ce la maladie? Est-ce le manque de quoi manger? Est-ce le manque de quoi s'habiller? Seigneur, nous voulons rester attachés à toi. Amen. Dans n'importe quelle circonstance, Seigneur, vive pour toi. Peu importe le moquerie de ce monde, mais nous voulons marcher avec toi, te glorifier, pourvoir nos besoins. Interviens en notre faveur. Tu es le seul recours sur qui nous comptons. Amen. Exauce-nous. Que tout plan de l'ennemi contre tes enfants échoue au nom de Jésus-Christ. Amen. Mais que, Seigneur, leurs besoins matériels, financiers, spirituels, moraux, audio, social, leur soient accordés. Pour l'honneur et la gloire de ton Saint-Nom. Par-dessus tout, Seigneur, veille sur nous le reste de la semaine. Alors que nous allons repartir, Seigneur, dans nos maisons, que cette nuit, nous puissions encore trouver, grâce à tes yeux, d'être visités par toi. Parle-nous, Seigneur. Que les maladies de tes enfants soient guéries au nom de Jésus-Christ. Leurs besoins, qu'ils aient qu'un des causes. Dans leur démarche, sois ce juge qui tranchera, Seigneur, là où il y a l'injustice, là où il y a les attentes de tes enfants. Oh Dieu, interviens là où aucune main ne peut intervenir. Nous attendons à toi pour voir nos besoins, pour les besoins financiers de tes enfants dans leurs projets, dans leurs attentes. Seigneur, exauce-le dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Merci Seigneur. Oh, croyez-vous cela? Amen. Qu'il est ce Dieu-là qui écoute notre prière? Amen. Merci Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Notre soirée de prière vient de prendre fin. Nous allons chanter pour entrer pour les offrandes. Je crois que le panier est derrière. Ainsi nous allons chanter et partir. Je t'aime, je t'aime, je t'aime mon Seigneur, quand tu prends soin de moi, comme personne ne le fait. Oh, et je te loue, oh, je t'adore, et je glorifie ton nom. Oh, voilà pourquoi mon cœur te loue. Mon cœur, ma pensée, mon âme t'appartient. Tu as payé le prix.
mon âme t'appartient. Tu as payé le prix là-bas à Golgotha. Oh oui, je te loue, je t'adore et je glorifie ton nom. Oh, voilà pourquoi mon cœur te loue. Voilà pourquoi mon frère te loue. Voilà pourquoi mon frère te loue. Que Dieu vous bénisse. Shalom.